Sì Mamma mia Che salto Aiuto però Non farti male Oh Trick predator di merda Muori Ma quanto è forte il razzo ragazzi Vai passo di qua Mi sa che lo anticipo Cazzo Muori Sì cazzo Sì Ecco come promesso Anche Rally a checkpoint verrà Visualizzato perchè io Preferisco la modalità Dele meteore E in questa modalità Come vi ho detto prima bisogna tanto seguire Una scia di checkpoint per fare più punti possibili E più la scia è lunga di checkpoint E più punti faremo Ci saranno i modiplicatori più grandi Tra l'altro ho sbloccato la cuprina Ma non mi interessa Io uso sempre questa Tra poco si inizia Prendiamo i nostri equipaggiamenti Eccolo Ovviamente il checkpoint compare In culo ai lupi Non sono mai stato al comando Però vabbè Vai Due agganciato Aiuto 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 Prendi il tre vai Ripara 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 Ti fa Che cazzo Non ci credo Muori Non muore Quello lì Guarda Non è possibile Vai Ho bisogno di vite Però cazzo Infatti Vabbè Che casino Mamma mia Vai di qua Vai vai Corri Vai Adesso col turbo Vai Buttati lì Vai Mamma mia Che professionista Butta una mina per terra Butta le mine per terra Che cazzo Che armato C'ha quello Che caro armato Però vengo facile Dai Sono più veloce Aiuto C'è lo stronzo Da quella parte Vai Eh Oh Dark Lucius Adesso deve Mamma mia Vai col salto Vai Mamma mia Che salto Tra l'altro Sono turbo Sopra questi salti Muori Muori Cazzo Che sfiga Dai mitragliatore Spara Vabbè Andiamo di Di razza Andiamo Vai L'ho beccato Prendilo Prendilo sì Grande Che casino Vai vai Corri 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 Cazzo Vai Salta giù Non ci credo Come ha fatto Vai Che si è schiantato Lo stronzo Non ci credo Non ha fatto un cazzo Tutta la parità Adesso arriva E mi fotte E mi fotte E mi fotte tutto Dai ricarica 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 Non può cambiare così Però eh Cosa è successo? Grande Vai il turbo Vai Vai Prenditi tutti Vai Corri link Se sei sempre tu Vai Comando facile Tra l'altro Aiuto Ce n'è uno qua Vai dritto No Non di lì Non di lì Gira No Il caro armatino Del cazzo Sparategli i razzi Corri Grande Sempre dritto Vai Piazziamo le mine No C'era la vita davanti Ma non ci posso credere Vai Che professionista Ah Cambiato? Minchia Mi hanno agganciato I bastardi Aiuto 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 Vai Buono Buono Dieci No C'è lo stronzo Di che cazzetto Non l'ha preso È ritardato Grande Vai di lancia missi Adesso Di lancia patate Vai Per 5 C'è Resisti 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 Grande Grande Qua si spara Però ai razzi Vai Vai Prendilo Vai Che cazzo Saltino Di merda Vai Così È un massacro Miglior giocatore Obiettivo Sbloccato Mamma mia E E Sbloccato Sbloccato